Edasi ikka Soome-Eesti lainel. Sisekujundaja Anneli Luhti loomest Soomes. Vaatame täna üht suurt ja modernset kodu, mis täis lahendusena Eestist renoveeritavasse majja pärineb. Anneli, mis selle kodu saamislugu siis oli? Esialgselt tahtsid ühe väikese üüriks mineva korteri kujundust. Siis esialgu me alustasime ühe väikese korteri plaaniga, kuhu tal oli võetud ka arhitektilt projekt, mille ma siis kiiresti ümber tegin ära tõestades, et teistpidi on funktsionaalsem. Ja talle see töö nii meeldis, et siis ta juba näitas mulle neid majaprojekte ja palus, et ma vaataksin üle, teeksin ettepanekuid. Ja sai seal ära muudetud küll vaheseinu, garderoobe, tehtud funktsionaalsemaks vannitube. Ja kui me siis vaatasime ja istusime, siis vaatasime, et koostööst võiks asja tulla. Ja eriti neid huvitas valgustusplaan, kus nad andsid mulle täiesti vabad käed. Ja kui see siis oli ka kõik paperile saanud ja sobivad valgustidki juurde pakutud, siis olid meil käed löödud. Mis moodi nii põhjaliku projekti kujundamine pihta hakkas? Kujundus hakkas pihta tegelikult sellest, et nad tahtsid ühendada selle eluruumi ja uueruumiga. Ja kuna nad ei olnud leidnud sobivat lahendust lükkandseinale, siis ma pakkusin neile välja arugruppi lükkandseinad, mis siis neile väga meeldisid. Oma funktsionaalsuselt, välja nägemiselt, sellistelt puhastelt joontelt. Siis saigi aluseks see, et ühendada õue ja eluruum, kasutada võimalikult naturaalseid materjale, ilusaid rahulike lakoonilisi ja et selles elamises oleks palju õhku ja valgust. Ja noh, juba esmakohtumisel siis tegin neile omapoolseid ettepanekuid, kuidas me võiks seal neid ruume avardada ja valgust ja õhku liikuma saada. Saan aru, et isegi see terassi uks ja akna lahendus tuli Eestist. Kust ja miks? Miks meie valiklankes arugrupile oli see, et me saime maksimaalselt laiad liikuvad klaasipinnad? Oli üks, oli see laius ja teine oli soojapidavus. Sest kui me ikkagi räägime Põhjamaadest, siis me ei saa sinna panna mitte toimivaid süsteeme. Ja selleks hetkeks me olime otsinud ja vaadanud ka Soome turul pakutavat, kuid sellist väga korralikku tuult ja külma kinnipidavat süsteemi pakkuda ei olnud. Välisuks pärineb ka arugruppi sulest, väga elegantne ja massiivne. Et selle ukse pluss oli see, et esiteks selline tugev, jõuline, raske, kõik see käepideme ja selle klaasi lahendus ja see värv ja no see oli nii ilus. Ja see trepp on ka imeline. Kust see? Ja sina projekteerisid? Tegelikult väga, väga analoogse treppi tegin ma ise enda koju. Ma pakun juba 14 aastat tagasi, kus ma tahtsingi, et kogu konstruktsioon oleks peidetud, et oleks võimalikult sellised lihtsad, lahtised, lakoonilised astmed. Ja kuna seal enne oli täiesti kinnine, umbne, pime trepp, ma pakkusin neile selle variandi välja ja koostööst Immetiga sai siis tehtud korralik projekt ja teostus. Kas projekti timmis Immet või tegid tõesti lausa ise? Me ikka koos timmisime, sest mina ei saa süüvida täielikult konstruktsioonide ja metalli ja terase hingeellu, seda teavad nemad. Et mina tegin ikkagi neile sellised põhijoonised ja visioonid ja kogu see tehniline lahendus on siis nendega. Mulle meeldivad ka need Haapsalu uksetehase Trendoori uksed, siin saabki see Trendoori sari kuidagi eriti õigustatud. Ma isegi kujutaks ette, kui seal oleks olnud midagi muud. Ja selle valge ukse puhul, mis ju veel eriti hästi toimib, on see kroomliist seal nende paneelide vahel. Et see annab nii ilusa rütmi sellesse galeriisse. Ja eks siis neid uksi ja seda läbikäiku sai siis veel rõhutatud erinevate valguslahendustega. Kui ma kasutan Haapsalu uksetehast, siis ainult Trendoori sarja. Et mul on sellised omad lemmikud sileustega ja raamustega, et raamustes sile tamm klaasidega keskelt. Igas interjööris on see nüüd klassikaline, on see moodne interjöör, et annab nii palju soojust ja valgust ja see mulle meeldib eriti see Haapsalu Trendoori kvaliteet.
ja see, et mul antakse funktsionaalsuses ja kasutamises erinevaid võimalusi, ma saan sama uksemalli kasutada manteluksena, peidetud hingega, nähtava hingega, et just, et need erinevad võimalused, mis nad pakuvad ja kvaliteet. Ma jälgin seda helipidavust ja ma jälgin ka seda, et kuidas see sama see uks on kokku pandud, et kas need kas või kui see on kuskil serval istud, kas need on lihtsalt labaselt naeltega löödud ja praod vahel või on need klaasid sinna uputatud nende külgprofiilide vahele, et kõik see loeb. Ja meie Eesti au ja uhkus Ovo Valamu Eumer sanitaartehnikast. Eumer on meil hästi pikaaegne partner ja mulle meeldis see Ovo kuju. Just see, et ta on nii teistsugune. On lihtsalt ilus ja meil oli muidugi väga komplitseeritud olid need mõõdud. Ja nad tahtsid kindlasti kivitööpinda ja kivitööpinna sisse valamut. Ja kuna meil olid sügavused hästi väikesed, siis selle Ovo valamuga mul oli võimalik mängida paigutades teda erinevate nurkade alla, erinevale kaugusele, et andis mulle hästi palju võimalusi. Kuidas see keraamilise plaadi valik tekkis? Üks nende algsetest soovidest oli must ja valge keraamiline plaat, mis olid sellised käidavamad kohad. Nende plaadi valiku me siis võtsime Eestist, aga siis jah, läikivad valged plaadid. Need on siis soomlaste valik. Tume põrand on ka tõeliselt vinge ja tekitab sellise sooja tunde. Tumeda põranda pluss selle kodu puhul oli just see, et seal kõik ülejään oli hästi hele. Kõik seinad olid heledad. Mida ma olen nüüd murdnud tõesti kõigi Soome kodude puhul on see, et ma ei tee seda loodusvalget seina või maalrivalget seina nii nagu igal pool on, et meil on tegelikult kõigis kodudes on toon seinas, mis on nende jaoks väga uus ja alguses väga harjumatu. Aga põrandate puhul see tume põrand antud kodus väga hästi toimis, sest pinnad olid suured. Ta ei teinud teda pimedaks, aknapinnad ja valgust oli palju ja ta andis hästi palju soliidsust sinna juurde. Mis sinu enda arvates on siin kodus suurimad õnnestumised? Mulle väga meeldib nende köök. Tegemist on perega, kes siis tõesti hästi palju ise süüa teeb. Ja nende köögi puhul, mis olid ka nende jaoks sellised uued momentid, et üks on nüüd jah, siis need vaikselt sulguvad sahtlid, mis meie jaoks on väga-väga igapäevane, aga nende jaoks oli hästi selline tore leid ja ääretult meeldiv. Me töötasime selle köögi puhul, ma pole vist iial teinud nii palju erinevaid variante, aga seal selle toreda kliendi puhul oligi see, et kuni ta lõpuks adus, mida ta kõike nagu saab, milliseid võimalusi on ühel köögimöögli, siis selleks ma tegingi talle väga, väga palju erinevaid variante, et ta näeks, et just nimelt, et kui ma sul panen nüüd selle valamu siia, mitte sinna, kui ma panen sul valamu ja nõudepesumasina eraldi ja seal vahel on sahtlid, kuivõrd mugav on siis võtta nõudepesumasinast nõusid ja panna neid sahtlitesse ära, et sa ei pea olema upakil üle prügikasti ja valamu, kui sa nõusid nõudepesumasinasse paned või neid sealt ära võtad. Et see oli nii tore areng nendeks seda kööki koos teha. Siis nende garderoob. Et kui inimesel on võimalus ikkagi omada nii suurt ja nii ilusat garderoobi, siis me ikkagi võtsime sellest viimast. Et garderoobides me kasutasime kummuteid, kõrgläiged, lükanduksi, küljele avanevaid uksi ja see, mis on seal sisud, see on viimase kui detailini ja sentimeetrini ära viimistletud, et sinna võimalik palju mahuks, et see oleks hästi kasutatav. Ja see ruum ise kokku näeb nii ilus ja valge ja puhas ja selline just seda soliidsuse momenti, mida sai läbi terve selle kodu kantud, see on saanud sellise ilusa kukti garderoobist.